Eminyeeto egi neegira ngu Justine Kashaija obu yaabaire ari omuny'eishengyero akagyezaho munonga yaakorera eminyeeto ebintu bingi nk'eby'emikono ebyabayambire kwekozesa. Itwe youth eriizooba twasiiba aha twizire kwendoosinga Honourable Justine Ayebazibwe Kashaija ahabw'ebintu ebi turikumureebamu ninga shi ebi yatukoreire. Omuntu yaaza kukora yaaba nakugambira ngu naaza kukora noobanza oreeba we yaakukoreireho ki before otakamutaire omu ntebe. So mbwenu nkaitwe nka youth nitumusiima ahabw'okugira ngu obu yaabaire ari omu paramenti akareeta skilling y'eminyeeto mbwenu bagyenzi baitu okwo omu kyaro tibakibonabona kuza kukorera emizi, kuza kubonabona. Justina aha bintu ebi yaatukoreire ebintu ebirungi kandi nooreeba omuntu yaarya enkora gye, omuntu yaakora gye noomusiima mbwenu ezi eshaaha twaba twizire kumu endosinga ngu arabeho kandi ebiro 15 tweteekateekire nka Kabuyanda tawuni kanso boona bari aha n'amagombora goona okumuteera akaruru kaingi tukamusiima aha bintu ebi yaabaire atukoreire. Aba nibongyera bagira ngu nibahagira ekiragiro kya mukuru w'amahe eky'okuheza kuteera akaruuru okagaruka omu maka gaawe. Itwe nk'eminyeeto ya Isingiro disiturikiti tushaziremu ngu akaruru ka Muzeeyi His Excellency Yoweri Kaguta Museveni nituza kukateera ebicweka igana aha bindi. Ebicweka igana aha bindi. Ekyakabiri, niinyenda kwemerera na gavumenti ahabwa okusharamu okwesaziremu kugira ngu abantu baitu abaturagye aba buriijo baaheza kuteera akaruuru bataahe bataahe baze kurindira aha rediyo zaabo n'aha TV zaabo. Bwanyima y'eminyeeto kuhinguza Justin nawe agireyo yaahaya ku arikwija kwongyera kukwatiraho eminyeeto hamwe n'abakyara arikubasya obuheereza. Kwonka hati itwe in particular nitugamba ahari Isingiro. Entunguuka, obusingye, eminyeeto, okureeta household income ebi byona kandi nibikyeyongyera we have to protect that. Eminyeeto ehigirwe kushagika gavumenti kandi bakwatanise ngu ahabw'okuba ebainiire puroguraamu mpango. So how do we use chance egi? Egi chance tugikozese tuta? Haza oku ndikureeba oku mwena nimutwaza, mwaba steady you will benefit from this government. I want to assure you every year that passes oriyo nokura, you are not going backwards neither are you remaining stagnant, no, oriyo nogyenda nokura. Nanye nkabaho eminyeeto nkaimwe. Okuteera akaruuru ka Purezidenti n'abany'eishengyero n'ak'ebiro 15 eby'okwezi oku. Amakuru aga gashakwa Gerald Ahimbisibwe ahabwa Tayali West omuri Isingiro.